Nijang Karbiang Long Rong Khang constituency ke Palu, Hongkramarong Supialong, Non Hejong, HSL Siasalang Mesen Ben Kachipa Undun, Dangkre Jogapan Pini Aruni Paing Koi Rapwarmi, Hongkram Pathok Lamalong, Tim Hongkram Ben Kalchu Bonajai Making. Labang Swalong ni Lituma Pirangki, Long Kirong Pipen Kahumri Dona Birta Lang Pon Iksena. Non ni kedamji ladak pini non hejong HSL Siasalang bangkret trok mumar ni marli tumhan ladak hongkamarat along cepa on dun pen hongkamarat apan nong mekewan pi mate an sose kaching thurji apan kewan pi abang pi bang putumhan ladak tim hongkam ben karchupon abang putumdo lasi alang litum dung non ni dandi labang soang deng aprang ben alang litum archupon boma mate pining pen tong ke chengma lapen kevang gilang apod alang litum labang lapuson dakak HSL Siasalang ki untang toman archupon lang ma nili non alang litum adung dampo alang litum malong ke dam alang litum ke lapuson hongkamarar phan kaching hon mate kecharli hin towar ke ja mate aning ke chaparang dun abang tu tolong sini non nampo non nili alang litum phan si ajupon po to aphang si naliman si thanik ta naliman borsing taro to chorlo tangte nang litum pinilada ke teng pon ajai me bangkret trok hongkam Nimarli lapen bong marli tomhan HSL si mate high school living certificate asar lang long untuk abang putomhan abang putomhan ang itom karchupon aputha kupi posila pason karchupon nang kok la ang soputa nang lihin na cek pam pacini ka ini yang itu pan karbilah dia berkan ang ini apor nang cipidun the pon ang itu mata sore kadam nang itu mana paji Allah ini itu ini labang saja me ba metrika salang ki untuk pan ini itu karchupon alam saya lapu halo je apang mandala poson cithai gunong lepena mutote nili ladak si ore bomba dak si dolos tamila hongkamarat abang ko phanke laposon karcho pugen ini tum cithai gunong lepena lasi nili bang cuma salo je nili tum hongkam tim tum hoi ban nili tum chingbai ban si je itum laposon ke dudun joy petang te mu ifang ke bangi phanke katikuk hetanji lapen kaporhe tumta aning bidaji je ili tum phan porhe pustame metric pasajan le thegdun stame ili tuma hongkramarat aning pojasi nangke thedunde lapen aning na arong nun thekhe ta sonse ke dam tang an apor gala sonse do ko sonse matha delo ase non ili tum hongkram tim pen ken ili tum bangke la putali je non e phang ke bangi phan ban non pen ke chenglo non pen sene tum chenglo je alang tum phan karcho ponji phan non pen ili tum chengelo lapen non e phang bangi ta aku an sose ili tum archo pon tuji phan sene tum ke thik thu bom tangte puthot ni kedam tuji la puson dakak hongkam along la puson dakak in do la puson dakak abang pudo inut alang lisita me karbie khe jong skupini nong me ke bang do pulu tangte alang lita ning chikhang on ipin pen karchodun mat aning ke chaparong dun abang along sinon ni lidampo non alang limen alang likur lapen alang li pini ajai me ke deng pon along kacerap dun abang pulo sinon ni alang li phaju pon po alang li kupisi ilitom karbiang long arad aphan message pg malape kebangjia por kupipia ajai me sel puson satlang piundang tumhan alang li deng ponji manon ni alang li long si dola to prang sin liman jethan ita liman robising timu to tangte chorok piglo nangli pinila bangso bangkret trok hongkram along satlang ki undona bang phi bang phu aphan karchupon along nangli kechepaduk dun pen labang so jai meke deng pon putha nangli hin pen thihek nang pachini tha kupi pot nangli sam ana ning kan pen la puson ajai mek deng dele pining pen ke deng pon den ma la pen kiwang jilang ta la puson tha deng pon jilang ma keceng na letung karbilong dia desa pula suri karena cetang dun pada kalom pajirik lo kasi nitum pining pen si manet nitum lat hongkram tim pen nitum apang pen klaim monsitan pining ke nang pas bang to ong chelo bangkret thok an lo dang bong fast beyond da do lo pen leta kelong atum da de lo la pen ke second beyond third beyond la son da dui lo be letar long tum da dui lo la si la son da thak si manen monon fit si tum hongkram aphang pha ning kan ke lam anawe sita pinning aning kan bang ke
bangkret thok sidat litung hongkram arjon osomar kachali osomar tunda kirung piglo kuchi bane litung kadowe litung hongkram timbita litung matha ben selang litung phan thang lepi mogadet pustan litung matha pak ani ngaparong yephan da ani pathe dunya phan lasin litung alang tum phan pini laso along litung phak kana litung phan at choi ko la pen ga adlun thunon ga bang thuji owe kimya tung kibi kithi la tumta lasso ka pathe dun long ba lasso ni je parong dun ke thek pot da hongkram ajon ke thek ding ga tum ba api apo tum adowe tum phanta na pe thek dun long ye phan ba ka pam thu dun ha pap char li je phan lasin hin tum lasso amai mate lasso somar tum phan ni tum pini ka chu lasia ko au somar tum da pini ngan ke made pedang an ke bor iring kilo la pen tuning pen pining ke bat ichat lo badi golo la pen ka do vetan non ke au ve ke non ke ka charlie si chi rungo pot amat apia potum tan non ke bor io ulo non bang ke ka chet thek long ke la so ni kang sa la pen ko ke bang na an so se ka charlie thu thek nai ba ke thek ni phan itum da hong kam ar jom tharlon mane ko samla tum charlie le tum da ka charlie an se ni tum la so mai ke deng ni po nang tum ko aning thi bon dolo tar chu bon ke ning samjin la pen pining hongkram asapso mane ko sono bupo asapso an ke umchelo mane aprang ben compare am de mane pining ani 16 student ani undun no aprang ben compare am de aprang ge panda abi bon nilida pan notice dun re he sita hongkram ma team be hanta tuning ri iglo encourage sang pilo mane pan su se ili chupo undun ngi pula sikado non puthot ni ligido alang lita ko ana division ko ana subject sile tar galong ma ko ana percentage sigilong ma inu itumam animali manhejong hslc sablang long undun abang philong sidolo alang li men lapen alang li kur lapen alang li rong alang li satbura alang li satbura ma next kami dilino arju poli ko lapen 1% sigilong ma kona school ma labang solam dilino arju ko apang si na liman jinang ha nangli rong bang da hong kong jadi totang te non hejong nangli labang so sad lang che pon dun kon percentage silong dun 66.5 division ka ani la first division tang te letter kon subject silong duita hini long dun di tv subject silong dun English 1 and English 3 English 1 English 3 tang te nangli la first division te palong pen letter hini long dun lo tang te ko an ning kara Ninguém duita de mati aning arong de lo ninguém sop si long et ninguém lo ta duita de bang cholo ban bor I je son de long chen de ko ja de mane ke cheng ben bor I pameka ben la support si bor I dun rong ti si ko lo la si so handa la si kan bo yo ke cheng ben bor I pameka no exam nang ni le ko ben he mane class 10 ki du pen lo de yo ekdom thinang de ro nang si ma tha tha ma ti exam ke de ro la so si ma tha tha ma ti bre a thine da class 10 lu lo bre ke a thi chini do checking ke cheng ko enjoyment da do ma ti enjoyment ki lu ko ke a thian ne exam nang ni po char di dun test char di dun chat lo ke a thian ne chini do no sune be exam nang ni ko division bi pini do o ti so so ke la metric होता 5 months 6 months performance है दिला half yearly performance पर जो एर्निंग बुझात है एकदम पर जो एर्निंग पॉइंट के मु अन दिला metric नंग ले को 3 months of performance performance है दि तांग ला नंग को निली बांगे पान उनुम दे माने सि तू सब्जेक्ट वन चल है तनु सो fantastic खाली non hejong nili bangke thomo somartum han arju iglo alang itum koson si hslc mate high school living certificate long kechepon dun ma letar ke man mal pen a division koson si kechepalong dun ma ani silong ko ana arts kechal nei malang itum bang thom ton nang khanalo sitame nili anu tin man karju hg bang apor delo la se alang itum along pen nili kechiniya teng pulutang ten non ke bang ji klim somartum pusitame kechal ni nang ji koson son manang lit tum han alang lit bang thom mumar tum nang khanalo la si alang litum pulo parents atum ta forcefully nang le
au somartum ka charli apora teng man pachani lang pen au somartum ta aning hanang ji puta labang ka thom au somartum long pen ili tum phan bachli lo basi ke bang jilang au somar mate ke bang jilang ni marli mu marli tum sta me koson se ka charli nang ji ma alang li bang thom tum ame shes nang li tum arjura babang so teng nang li tum ke bang jilang apor ame chelang dun nang li tum first division second division letter distinction chepalang dun ji phansi lili tum channel pen mate karbilong re beta ahin beta nang li tum han message